Hay personas que, sin decir una sola palabra, son capaces de inspirar a quienes las rodean. ¿Te has preguntado cómo lo logran? El secreto está en el lenguaje no verbal, en cómo se mueven, cómo miran y, sobre todo, cómo escuchan. Una postura abierta, una sonrisa genuina o incluso el silencio pueden transmitir más que 1000 palabras. Dale Carnegie nos enseña que la verdadera influencia no viene de imponer, sino de conectar. Las personas que inspiran proyectan empatía y confianza de forma natural, sin esfuerzo aparente. Ahora reflexiona, ¿qué estás comunicando, incluso cuando no hablas? La comunicación no verbal es un arte que todos podemos cultivar. Suscríbete y dale like si quieres seguir aprendiendo juntos cómo ser una mejor versión de nosotros mismos.